Hebru kawhhran hnenih cakuat bung 4 cang 1 in cang 16 tiang siarnak kan nei tlang pei. Cuih colhnak cu ngah thei dingah Pathian in thukamnak in pe zo. Cuti ih in kammi colhnak sungah thleng thei loin kan um pang lonak dingah ralring zetin um uhsi. Ziangahtile anmah ih an rak theih vekin kannih khal in Thuthang ṭha cu kan thei zo. Sikhalsehla thuthang an theihmi cu an hrangah ṭhathnemnak zianghman a um lo. Ziangahtile a theih lawng an thei ih zumnak thawn an pom duh lo. Asinain kannih a zumtu pawl hi Pathian ih a kammi colhnak a cotu sawn kan si. Pathian in ka thin a heng ih an colhnak dingah ka timi ram cu an thleng hrimhrim dah lo ding, tiah thu ka kam, a timi cu a kim a si. Leilung a rak tuah ihsin a hnaṭuan cu a ṭheh thluh nain hi bangtuk in a sim. Ziangahtile Ca Thianghlim in hmun khatkhat ah ni sarih ni thu ah, ni sarih ni ah Pathian cu a hnaṭuannak ihsin a cawl, tiah a ti. Himi thu ah hin a sim hrihmi a um. An colhnak dingah ka timi ram cu an thleng hrimhrim dah lo ding, a ti. Thuthang ṭha a thei hmaisatu pawl in cuih colhnak an ngah lo, ziangahtile Bawipa ih thu an thlun lo. Asinain a co ngahtu ding midang an um. Himi cu Pathian in tuihsun timi nidang pakhat a retsalnak in a fiangter a si. Kum tampi hnuah a tlun ih kan sim ciami Ca Thiang sungih a um vekin Pathian in David sungin, "Tuihsun Pathian aw nan theih asile mi lungruh va si hlah uh," tiah a sim. Pathian ih kam ciami colhnak kha mipi hnenah Joshua in pe hai sehla, tuihsun timi nidang ih thu kha Pathian in a sim nawn lo ding. Atu vek a si ahcun Pathian cu ni sarih ni ih a colh vekin Pathian minung pawl hrangah colhnak ding a um lai. Ziangahtile Pathian ih kammi colhnak ngahtu cu Pathian a hnaṭuannak in a colh vekin an hnaṭuannak in an cawl ve ding. Curuangah Pathian ih tiammi colhnak kan co theinak dingah kan zuam thei patawp in zuam uhsi. Annih pawl in Bawipa ih thu an thlun lo ruangah an co thei lo vek cun kannih khal kannih pawl pakhat hman si hram hlah uhsi. Pathian ih thu cu a nung ih a cak fawn. Kap hnih hriam ralnam hnakin a hriam sawn. Nunnak le thlarau an ton awknak le hlikhlok le thlik an pe awknak tiang a sun tlang thei a si. Milai thinlung ih duhnak le ruahnak tla a thei thluh a si. Pathian hmaika ah zianghman kan thuh theimi a um lo. Pathian ih sersiammi thil hmuahhmuah cu a hmaika ah on thluhmi le pharh thluhmi bangtukin an lang. Ni khatkhat cu amah ih hnenah thuhla kan neihmi hmuahhmuah kan phuang thluh leh ding a si. Jesuh cu puithiam sang a si. Curuangah kan zumnak hi khauh zetin kai hnget uhsi. Ziangahtile Pathian Fapa Jesuh cu kan puithiam sang maktak a si ih amah cu Pathian umnak rori ah a thleng zo. Kan puithiam sang cu kan ṭonṭaihnak in theihsak lotu a si lo. Kanmah vekin sualforhnak a phunphun a tong vemi a si. Asinain anih cu a sual lo. Cuti si ruangah Pathian bawi tokham cu ralṭha zetin pan uhsi. Cutawkah zaangfahnak a um. Cutawkah ngilneihnak kan co ding ih kan ṭul tik caan ah zaangfahnak kan ngah ding a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.